التي تأتيكم من المركب محمد السادس لكرة القدم هنا بمعمورة مدينة سلا، والتي سنتابع من خلالها الإعلان من جانب الناخب الوطني السيد وليد الركراكي على اللائحة التي تشمل لاعبي المنتخب الوطني المغربي. إذن سنستمع لما يدور من خلال هذه الندوة الصحفية، وسنتابع التقديم من جانب المدرب وليد الركراكي للائحة والأسماء التي ستكون حاضرة. نتابع. Je vous demander تكونوا directement les questions باش نربحوا الوقت وباش كلنا نستافدوا وباش هذا الديبلاسمون ديالك نتوما يكون نتوما riche en information. Merci. Bon, salam alaikum. Donc, on est là aujourd'hui pour donner la liste des joueurs qui khadro à la match de qualification de la Coupe du Monde. Douzna les matchs amicaux ou débat rendons la réalité de la compétition. Donc, kif ma choufto, on a match normalement avec l'Érythrée ou avec la Tanzanie. Le match de l'Érythrée jusqu'à aujourd'hui, on n'a pas la confirmation officielle de la FIFA qu'il est complètement annulé, même si les écoliers sont en bonne voie d'annulation, mais aujourd'hui on est obligé officiellement de se dire qu'on peut peut-être au dernier moment jouer ce match. Donc voilà, on a été comme la liste les 25 joueurs l'Égypte pour la qualification. D'habitude, qu'on des fois 26, 28, retard 25. Parce que maintenant on rentre dans les qualifications, qu'il y a 23 joueurs la feuille de match, ou Dima ou la juge en cas de blessure. Et ce qui est important aussi, les dernières nouvelles, il y a la décision de la CAF de la compétition de la Coupe d'Afrique. Donc ça retire beaucoup d'options et de choix, mais on s'adapte. Donc pour le groupe Katarfo Kulchi, les prochains matchs et la liste des joueurs convoqués donc pour le match Érythrée et Tanzanie. Donc on a les gardiens de but, pas de changement par rapport à la dernière fois. On a Mounir Khajoui ديال الوحدة, Yassine Bono ديال الهلال, Saoudi ou Mehdi Ben Abid ديال l'ASFA. Les défenseurs, donc on a Abdel Kabir Abkar ديال Deportivo Alaves في la Liga, Naïf Aguer de West Ham في Première Ligue, Ghanem Saiss ديال Shabab Saoudia, Younis Abdelhamid du Stade de Reims en Ligue 1, Ashraf Hakimi du Paris Saint-Germain, Youb Amloud ديال Wydad, Nosser Mazraoui ديال Bayern Munich ou Atiatullah ديال Wydad. Les milieux de terrain, Amir Richardson du Stade de Reims, Ligue 1, Sofiane Amrabat, Manchester United, Yahya Jbran du Wydad, Azdin Ounahi de l'Olympique de Marseille, Ismaël Saïbari du PSV Eindhoven et Bilal Khannous de Genk Belgique. Les attaquants, Anna Tariq Tissoudali de Gent, Youssef Nassiri de Sevilla, Ayoub Kahbi de l'Olympiakos, Amin Adli de Leverkusen, Hakim Ziyech de Galatasaray, Anna Sofiane Diop de l'OGC Nice, Hamin Harit Olympique de Marseille ou Abdel Samad Zazouli de Betis de Séville. Donc voilà la liste finale, 25 joueurs Fali Goultkom, et on passe aux questions. Tout de suite on enchaîne. لا pas du tout. بحال كنقول ديما كنشوف ماتش ابري ماتش واللي مهم هي لا ليست اللي كندير اليوم ماشي هي اللي غتمشي لا كوب دافريك وكتعرفوني بحال اللي كنقول لي بلاس سون شير اليوم في ليكيب ناسيونال. جو ريغارد لي زيتا دو فورم, جو ريغارد اوسي الجروب. مرة ما كنبغيش نبدل بزاف, عندنا اون اوساتور جلوبال بيان سور, كاينين شي لاعبين اي سون ان افونس على شي وحدين, يا دي كادر اللي ما نقدروش نبدلوا هيدا باسكو اون كومبيتيسيون امبورطونت في شهر واحد. مي لي بلاس سون انكور ا جوي انكور. مازال اليوم كاين 25 لاعبه, سا فيدير كاين جوج اللي غيخرجوا من هاد لا ليست. وملي كتشوفوا العزوزي بليسي, عندها ملاح بليسي, بوفال دابا عاد رجع من لا بليسيور,
عندنا بزاف دراري اللي يستاهلوا تا هما يكونوا هنا. Aujourd'hui, le groupe d'Yali a pratiquement 40 ou 50 joueurs qui يقدروا يدخلوا في la liste finale de la Coupe d'Afrique. Donc اليوم il y a de la liste. Bien sûr que كاينين اللي غيلعبوا البلاصه ديالهم في هذا الماتش ديال الكاليفيكاسيون، وكاينين مازال مع لي كلوب ديالهم يقدروا يرجعوا. كاين دي جوار اللي جاوا في الاخر في لا كوب دو موند ويقدروا encore يجيو شي واحدين في الاخر في la Coupe d'Afrique. Ça a toujours été mon état d'esprit. On va réfléchir avec le staff باش نديروا les meilleurs choix possibles في la Coupe d'Afrique. اليوم c'est un choix ponctuel. Tests les tests في le côté tactique ماشي في les joueurs, parce que les joueurs اللي يكون مزيان ماشي علاش قلت غنسالي les tests ما يقدرش يجي. On cherche toujours la qualité في l'équipe nationale. Les tests le côté tactique جربنا مع Libéria 4-2-3-1, جربنا بزاف les jeunes joueurs, جربنا في Côte d'Ivoire ولا في شهر 6. Maintenant, on va revenir à la compétition. Donc, bien sûr, la compétition, le système de jeu, l'état d'esprit, Sofiane, c'est un joueur qui a depuis ma prise de fonction. كنا على لا ناسيوناليتي سبورتيف كان بزاف على الاوراق وعلى بزاف د الحوايج ما قدرش يجي قبل منا معنا. كان عنده دي بليسور اوسي. دابا راجع مع نيس. سي ليكيب كي بروميير دون الشامبيونات دو فرانس. كان انترناسيونال في الكاتيجوري جون ديال فرنسا. سي ان جوار دو تالون. كان في موناكو قبل. فوالا سي ان جوار اللي يقدر يلعب في ميليو، يقدر يلعب في جناب، يقدر يلعب 10. C'est un joueur qui pouvait choisir d'autres pays aussi. اختار المغرب وديما كنقولها وكنقولها لكم كنعاودها لكم. Des fois vous voyez beaucoup de noms في la presse في les réseaux sociaux. هذا واش باغي يجي. الخدمه ديالنا كنديرو en off. On annonce que quand ils sont sélectionnés. بحال اي واحد. Et Sofiane, ça fait longtemps que sa décision elle a été prise et c'est le moment. Ken blessé le dernier rassemblement, ما قدرش يجي. D'abord il est plus blessé, marqua le dernier match contre Rennes, راجع من blessure. Et c'est bien que قبل la Coupe d'Afrique تا هو يدخل في الجروب، يعرف الجروب. واش من بعد غيكون في la Coupe d'Afrique الله اعلم. En tout cas il mérite aujourd'hui qu'il soit parmi nous. Oui, يحيى كنعرفو depuis قبل الوداد. يحيى كيعرف السيستيم دو جو ديالي وديما كنعاودها. واحد الوقت نزل شويه ديال المستوى ديالو وديما كنقول j'essaie d'être le plus honnête possible. ديما في لا ليست ديالي يحيى revient à son meilleur niveau. عندنا عزوزي كان يستاهل حتى هو يكون، ولكن عزوزي يمكن يحيى يكون ما يكونش. بالحق العزوزي دبليسا دونك كتحل في واحد بوست اللي عندنا شويه د المشاكل مي ما كانش سفيان امرابط. دونك فوالا يحيى سي سيكوريتي بالنسبه لي في لو بلان و لو ستيل دو جو في ليتا ديسبري. عمري ما عندي شي حاجه نقول ملي كيجي المنتخب باغي يتقاتل ديما، باغي يعطي الماكسيموم. اي جو بونس كو مع الماتشات الاخرين في الافريكان ليغ بين ملي يقدر يجي يعاوننا. دونك فوالا طونك كيبقى في مستوى il peut être sélectionné معايا. et aujourd'hui je pense qu'il mérite يكون معنا. اول حاجه واخا ولا لعبنا ولا ما لعبناش خصنا احنا نوجدوا اون سيمين ديفيرونت. بالحق باش نلعبوا ان ماتش سو سرا امبوسيبل باسكو كاين لي كاليفيكاسيون كاس العالم في الافريك كامله. دونك ما كانش فراقي اللي يقدروا يلعبوا معاك وتورغانيزا باش تجيب فرقه. دونك ولا ما كاينش اون فير اون سيمين نورمال. بالعكس تكون مزيان عندنا الوقت باش نوجدوا كاو على الماتش ديال تنزاني و بوتيت لو فواياج شونجي لا دات دو ديبار. غنشوفوا كلشي هادشي من مي غتكون اوفيسيال. بالحق غيان بارتيكولير ما زعما ولا طلبتيني واش غنلعبوا شي ماتش ولا ما كنفتشوش وما غاديش نجبروا توت فاسون. مزيان سي تري بون كيسيون باسكو كنشوفوا بزاف د لي باراي بزاف الناس كيهضروا في لانفلونس دي اجون. alors premièrement les agents Bretio Lama Bretio c'est les agents des joueurs. Donc quand on se met en contact avec certains joueurs binationaux là des joueurs souvent c'est que تعيط d'abord le manager ديالو باش يتصل باللاعب. ça c'est des obligations كانوا قبل مني وكان مع اي فرقه في العالم كيدوز هادشي. ملي كتبغي تهضر مع كريستيانو رونالدو قبل خصك تهضر مع جورج مينديز باش يتصل برونالدو. ça c'est la règle. maintenant l'influence des agents بالنسبه لي ما نقدرش نهضر على هادو قبل ولا اللي جايين مورايا. il y a aucune influence puisque c'est moi qui fais la liste. Je regarde ce qui me plaît chez les joueurs. Quand il y a un joueur qui m'intéresse, eh ben forcément, je m'intéresse au joueur et je prends contact. Mais si la question
sous-jacente اللي تحت ما هادشي واش ان اجون يقدر يجيب واحد اللاعب ديالو. الوغ اما ما كتعرفونيش اما ما كتعرفوش كيفاش كنفكر. مي يا با ان اجون كي va ramener un joueur في ليكيب ناسيونال باسكو كنعرفو باسكو كنشرب قهوه معاه ولا باسكو باغ كونت واش كنعرف دي اجون فورسيمون لعبت الكره. J'étais entraîneur, j'étais joueur. Il y a des joueurs qui sont devenus agents. Il y a des agents. Quand j'étais joueur, donc forcément, عندي une relation. بالحق باش يجي يقول لي واش تقدر تعيط للعب ديالي. Ce n'est pas le cas. Ça n'a jamais été le cas et ce sera jamais le cas. بالعربية عمرها ما كانت ما غاديش تكون وعمرها ما غادي تكون. Et c'est aussi simple que ça. Mais après, c'est vrai que je peux comprendre qu'il y a des gens qui peuvent être peut-être dans la question wesh hada jab l'ab. Je pense que sur la liste qu'il y a, je pense que en regardant bien, Hakimi le manager Spagnoli, Amloud ما نعرف واش عنده manager, نايف عنده واحد manager مغربي من فرنسا, سايس عنده واحد manager كان لاعب, أبقار عنده واحد manager كنعرفو, عبد الحميد واحد manager آخر ما كنعرفوش, مزراوي. Peut-être il y a sur les 25 peut-être il y a 20 agents.